aitamisest ja mitte lihtsalt aitamisest. Ehk siis mõnikord on nii, et sellises ütleme siis hädas olevad loomad ikkagi vajavad ka konkreetselt ravi ja abistamist. Mis juhud need on ja millestel puhkudel ei tasuks võib-olla loomadele appi minna ja millestel puhkudel vastupidi just tasub minna, sellest räägime ka. Ja mitte ainult loomad, vaid ka linnud ja meil ongi nüüd Skype'i ühendus veterinaar Madis Leivitsiga, kelle hoole all on praegu kolm kurepoega Maaülikooli kliinikus. Tere hommikust, Madis! Tere hommikust. Madis, kuidas need kurepojad teeni jõudsid? Need kurepojad siis pärinevad sellisest tuntud pesast, millel mustoonekure pesast, kus siis on ka pesakaamera ja palju vaatajaskonda. Ja tegelikult siin nädala lõpupoole ja nädala vahetusel olid juhtunud seal sellised traagilised sündmused, kus enam isalindu pessa ei saabunud, tekis selline tõsisem toidukriis ja ka emalind hakkas siis pesalt ära käima ja ei viibinud enam öösiti oma väikeste karvakerade juures ja oli ka kohe mõningad hukkumised. Kaks poega siis läks nii-öelda selle perioodi jooksul ja kuna tegemist on sellise üpris kehva käekäiguga linnuga meil siin Eestis, et kui meil on asustatud pesasid umbes kuni 20 aastas siin viimastel aastatel ja poegadega pesasid pooled neist umbes, siis sellised rasked juhud, kus me teame ka, et isalinnul on väga oluline roll poegade ja pesa edukuses ja üleüldse toonekured sellised natuke kapriised vanemad, kus emalinnud tihti peale, eriti mustoonekur, emalind lahkub oluliselt varem pesast jäädavalt ja pojad jäävad ka päris oluliseks pesaperioodi ajaks suuresti isalinnu hooldada. Ehk siis ongi sul kaks halba valikut, kus ühest küljest mitte sekkuda ja lasta minna nii nagu läheb või siis teisest küljest kehva arvukusega linnu puhul vähemalt üritada sekkuda ja aidata need üksikindiviidid elule, sest sellise liigi puhul tegelikult loeb iga indiviid. No taustal on siis väga kurb lugu. Me praegu näeme pildis ka neid väikesi kurepoegi. Kuidas Madis see selline igapäevane hoolitsemine nende eest nüüd käib? No õnneks suurema ja raskema osa on vanemad juba ära teinud. Ehk siis munemised ja haudumised ja ka väga väikeste poegade nii-öelda kasvatamine. Et selles osas meil nagu on natukene lihtsam antud hetkel, et me peame suutma, võibolla kõige keerulisem osa ongi selliste väikeste toredate elukate puhul mitte kiinduda ja mitte tekitada seda olukorda, kus nad arvavad, et inimene on selline toidu allikas. Ehk siis kõige suurem osa on meil ikkagi nende eest toidulaua katmine. Me üritame kasutada selleks siis erinevaid varjestusi, mulaaž ja nii edasi, et nad ikkagi arvavad, et oi, et näe, tegelikult ema isa nii-öelda käib toitmas. Noh, kui hästi see meil välja tuleb, ega me ei oska seda niimoodi öelda, aga me teeme endast parima. Siin kolmanda kõige väiksema pojaga on natukene ka olnud olukord kapriissem, et tal on seedimisega või noh, ta oli väiksem, ta oli ka juba pesast eemaldades alajahtunud, et oleme pidanud natukene teda ravimitega ja seedimist soodustavate toitudega järgi aitama. Teinekord vajab ka suuremate poegade eest eraldi söötmist, aga üldjoontes üritame mitte inimest niivõrd palju näidata ja jätta nad sellisesse ikkagi võimalikult isoleeritud olukorda. Kalad igatahes läksid neil väga hea isuga. Madis, mis hetkel saab nad viia loodusesse?
Jah, meil on plaan ikkagi nad sellest hetkes, kui me oleme üpriski kindlad, et nad saavad väga kenasti ka nende väliste keskkonnamat tingimustega hakkama, kus öisid temperatuurid ei ole enam nii madalad, tagasi nii-öelda loodusliku pessa või siis loodusliku asenduspessa, kus nad saavad harjuda nende looduslike tingimustega ja nii-öelda harjuda metsa maastikuga. Kuigi jah, eks nad lähevad iseseisvalt sealt rändele, tihti peale loomalaste lahkumine pesast ongi seotud sellega, et tema isa lõpetab toidu vedamise ja sellest hetkest on nad omapäid tihti peale ja lähevad ka otse rändele. Ja mustakure puhul, kuna on hästi oluline ka see, et ega nende rände teel ei ole üldse nii lilleline see lõunama reis, et seal on palju ohtusid ja murekohti, nii et loodame, et me saame nende kasvatamisega inimpelglikult suhteliselt hästi hakkama ja nad saavad minna rändele ja tulevad ka mõne aasta pärast tagasi pesitsema. Loodame tõepoolest, Madis, aitäh ja palju-palju jõudu. Me jätkame siit stuudiost nüüd ka linnu ja looma teemaga.